Herkese merhabalar. Bugün sizler için çok güzel bir karışım hazırlayacağım. Çocuklarınıza özellikle kış aylarında içirebileceğiniz çok güzel bir karışım. Eğer çocuğunuz öksürüyorsa, öksürüğü geçmiyorsa, soğuk algınlığı varsa bu karışımı rahatlıkla içirebilirsiniz. Tabii ki 1 yaş üstü çocuklar için içirebilirsiniz. Daha küçük bebekleri olmaz. Şimdi sizlere neler olduğunu göstereceğim içinde. Bir tane limon. Şöyle ben bunları buraya dilimledim. Bir tane küçük boy portakal. Şöyle göstereyim size portakalı da. Eğer sizin portakalınız büyükse küçük boy alabilirsiniz. Ya büyükse eğer yarısını kullanın. Ya da daha fazla yapacaksanız, çok yapacaksanız çok yapıp saklayabilirsiniz kavanozda. Daha sonra işte o bir tane portakalı şöyle dilimledim. Aslında sadece kabukları konuyor ama ben suyunun da geçsin vitamini diye bunları da kullanacağım. Yani bütün doğradım. Şöyle ayva var. Ayva kullandım. Yarım ayva kullandım. Onları böyle dilimledim. Şimdi tenceremin içine alacağım. Bu arada benim de boğazım ağrıyor. Benim için de çok iyi olacak. Onları böyle tencereye aldım. Daha sonra 2 tatlı kaşığı zencefil koyacağım. Toz zencefil. 2 tatlı kaşığı fazla koymayın. Acı oluyor çünkü. Daha sonra ayva yaprağı kullanacağım. Bu ayva yapraklarını aktardan bulabilirsiniz. Ben eşime aktardan aldırdım dün. Şöyle biraz koyalım. Şu kadar yeterli sanırım. Daha sonra neydi bu ya? Ihlamur. Ihlamur kullanacağım. Gerçekten bu karışım öksürüğe birebir. Kesinlikle tavsiye ediyorum yapmanızı. Bana da kuzenim söyledi. Canım Büşra'cığım. Teyzemin kızı. Ona da bir özel derse gitti. Veli ve yapmış vermiş. Ben de bir gece içtim diyor. Sabah hiçbir şeyim kalmadı diyor. Ben de ona güvendiğim için bu karışımı yapıyorum. Gerçekten birebir. Kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Ihlamurumuzu da koyduk. Hepsini göz kararı yapıyorsunuz. Siz gözünüze nasıl gelirse o şekilde yapıyorsunuz. Bir miktarı ya da adeti yok. Çok yapmak isterseniz çok yapıyorsunuz. Az yapmak isterseniz daha az koyuyorsunuz. Şöyle ben bayağı bir su koyacağım. Çünkü bunun suyunu kullanacağız. O yüzden suyunun çok olmasını istiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Of. Oh, şifa deposu. Siz de ilaç kullanmayı sevmeyenler derseniz bence bunu yapın derim. Çocuklar için gerçekten çok faydalı. C vitamini dolu içi yani. Dışarıdan meyve suyu alacağınıza böyle yapıp pişirin, içirin. Daha iyi. Şimdi ben bunu pişireceğim. Bayağı bir kaynatacağım. Kaynattıktan sonra süzeceğim. Süzdükten sonra içine bal da katacağım. Hani zencefilin acı tadını kırması için bal da koyacağım. Hiçbir şeker konulmuyor buna. Sadece bal kullanacağım. Piştikten sonra da size suyunun rengini falan her şeyini göstereceğim. Ben şimdi bunu pişirmeye bırakayım. İşte benim ilacım hazır. Rengi şu şekilde oluyor. Aynı portakal suyu gibi duruyor. Yani çocuklarınıza meyve suyu diye kandırarak içirebilirsiniz. Ben içine 2 tatlı kaşığı, şu tatlı kaşığımla bal koydum. İbrahim içsin diye. Ilıkken vereceğim. Sıcakken içemez çünkü. Ben de içeceğim. İnşallah şifa olur. Yapacak olanlara da kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapın yani. Çok bir masrafı da yok zaten. Bal herkesin evinde bulunuyor. Sadece aktardan
ayva yaprağı ve ıhlamur alacaksınız. Yani bir de ayva gerekli. Limon, portakal. Portakalı zaten herkes tüketiyor. Bence yapıp denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok faydası oluyor. İnanın bana. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlar kısmından yorumunuzu da bildirebilirsiniz. Denedikten sonra eğer fayda bulduysanız bana mutlaka yorum atın lütfen. Abone olursanız da sevinirim. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben videonun kapanışını yapmıştım ama İbrahim böyle içerken çekmek istedim. Bakın ablaları, abileri. İbrahim ne güzel de içiyor. Yani siz çocuklarınıza rahatlıkla içirebilirsiniz. Tadı kötü değil. Kesinlikle kötü değil. İbrahim çok severek içti. Hatta ikinci bardağını içiyor. Hayır, elini sürme oğlum. İkinci bardağını bitirmek üzere. Sen çok mu sevdin ilacı? Ben giderdim. Güzel mi olmuş? Tamam, ben sana hep yapacağım ondan, tamam mı? Hı, ne güzel de içiyor. İştahla içiyor yani. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. İbrahim çok rahat içiyor. Hastayım, ilacımı içiyorum diyor. O yüzden kimseye de vermiyor. Bu benim ilacım diyor. Bu arada İbrahim şurup içmeyi çok seviyor. İlaç içmeyi. Ben öyle kandırdım onu, öyle içiyor. Bu senin ilacın dedim, içiyor. Tadı kötü olsa içmezdi. Çünkü hiçbir çocuk tadı kötü bir şey içmez. Neyse, benden bu kadar şimdilik. Daha sonra görüşürüz.